A hmasa bik ah caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan biakmi Pathian a min thangṭhat si ko seh. Nihin ni ah hi bantuk in a sunglawi tukmi hringtu kan pa le upat peknak ni caan sunglawi hna zong dam tein a kan phanhtertu Pathian a si. Kan pa le nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Nihin ah kan pa le hna cu kan miphun hram a thawktu zong nan si. Cun chungkhar hram a kan thawkpiaktu zong nan si i innchungkhar zong he nanmah kut chungah ummi a si i cu bantuk in hmailei lam caan zongah Bawipa nih lunun kan damnak thluachuah in pe hna seh law nan kut nan ke nan hmur nan ka nan tuahsernak nan nuncan ziaza vialte hna hi chungkhar nih taksa thinlung thlarau damnak kan hmuhnak ding ca le luatnak kan hmuh khawhnak ding caah Bawipa nih nan nun hi hmang chin ko seh, thlua in chuah chin ko hna seh ti kha kan pale nan dihlak sinah upat peknak he lunglawmhnak hun chim ta ka duhmi a si. Awṭha pawl hi cu hla fungkhat kan hun sak dih hrawnghrang ah khin cun kan aw he a chuak lei salo khan a chung lei ah pil tawn e. Tu zong hi hlasak cu chim loin fungkhat hun pe usilaw ka tlu men lai. E, holh hmanh kha ka hun ther pah e. Sihmanhsehlaw hi bantuk in a sunglawi tukmi caan chungah kei zong Bawipa nih a ka zaangfah caan sunglawi ka ting ve. Cun hi bantuk in caan program kan sui tikah siaherhnak nganpi he caan sunglawi a ka hoihtu ka nu bu hawi, kan u le kan nu le nan dihlak cung zongah lawmhnak tampi ka ngei tu zong kha hun chim ta ka duhmi a si. Ni ni caan ah thawngṭha i ruahṭi ding le thazaang i lakṭi ding ah ka thim i Bible ka hun rel colh lai i Samuel cauk ukkhatnak dal thum caang 13nak te kha ka hun rel lai. Samuel cauk ukkhatnak dal thum caang 13nak. A fapa hna nih Pathian an volpamhnak le sualnak kha a hngal ko nain a thlauh hna lo caah a innchungkhar cu zungzal ca in dantatnak ka pek dengmang cang. Cun a pahnihnak ah Job dal khat caang nganak te kha ka hun rel lai. Zingka tein a tho i an milu tling te khan khanghthawinak a pekchanh piak tawn hna. Zeicahtiah Job nih cun aa thawh i, Ka fapale hna nih hin sualnak an tuah ko hnga i an lung chungin Pathian kha an volhpamh ko hnga, tiah a ti. Cuticun Job nih a tuah lengmang tawn. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan dihlak caah a thar in thlua kan chuah hram ko seh. I tunai ka hun chim cang bantuk in nihin hi hringtu pa le upat peknak ni a si bantuk in hringtu kan pa le vialte upatnak kan ning pek hna. Innchungkhar khar ah luhlin in nan cawl nan canghnak, zaanghlei nan cawinak, nanmah hmanh ei ding siang loin chungkhar khar pawkhimnak caah hnipuan faneih caah a lamkip in chungkhar kan dam kan ṭhawnnak ding caah nan retheihnak le nan i pumpeknak vialte nan intuarnak nan teminnak vialte hi Bawipa nih in theihpiak ko hna seh. Cu he pehtlai in nan fanu nan fapa le hna nan nupi le hna zong nih upatnak nganpi kan in pek hna. Nan ca tuah khawhmi kan ngei lo na tein Pathian sinah thluachuah kan in halpiak hna. Thlaza kan in campiakmi hna hi nan ca laksawng ngan bik kan pek khawhmi cu a si i cu zong cu Bawipa nih thluachuah seh law ka biamhaisa ka chim bantuk in kan pa le hna nan tha a ṭhawn chinnak ding ca le nan kut nan ke nan fim nan thiamnak hna hmang in Bawipa sunparnak nan langhter khawh chinnak ding caah Bawipa nih thluachuah chin ko seh ti kha hun nolh ṭhan hun chim ṭhan ka duhmi a si. I kan pale cu nanmah saduhthah lungthlitum hmanh kha biapi ah chia loin chungkhar ah fanu le fapa hna nih kan duh kan herhnak ah luhlin bak in a cawlcangmi thazaang a chuahmi kha nan si i nanmah nan duh cukmakmi zong kha chiahtak in chungkhar caah nan i pumpeknak hi fale nih theih awk ding tluk in hngalh awk ding tluk in nan dawtnak kan theih lomi. nan kan dawtnak, nan kan siaherhnak, kan zawn nan kan ruahnak kan hmuh thiam lomi hna zong hi fale dihlak aiawh in kan pale nan sinah ngaihthiam zong hun in hal kan duh hna. Hmailei zongah fanu le fapa cungah thinhun kha si loin fanu le fapa caah thluachuah ham khotu, thluachuah innka a on piak khotu hringtu pa lei ah si khawh i zuam zungzal ko ti zong kha nan sinah hun chim ta ka duhmi a si. I nihin ah hin a tlangpi in tlang hun tar ka duhmi cu nihin ah hringtu pa le a simi vialte nih fa hring rih lomi kan si zongah chungkhar khar ah pa can dirhmun in a dirmi aho paoh nih hin kei hi zei bantuk pa dah ka si ti te hi biahalnak ngeih cio ding ah khan hun chim ka duhmi a si. I cu he pehtlai in hringtu pa phun nga kha hun langhter ka duh i cucu phun nga chung in cun kanmah pumpak cio nih hin bia i hal cio hna usulaw cucu chungah cun kei khoika zawn hmun ah dah ka um ve, khoika zawn ah hin dah ka um, zei hi dah kaa ṭhinh awk a si, zei hi dah pehzulh in thazaang ka chuah awk a si ti te kha nihin ah hin thazaang lak ding le hun i ruahṭi ding ah khan sawm kan duhmi hna a si. I hringtu pa le dawtnak, hringtu pa le nih chungkhar caah an i pumpeknak, an temhtuarnak vialte vawlei ah tampi paṭha ṭha tampi tuanbia zong kan theih. Cuve bantuk in kan Bible ca chung zong ah hin hringtu pa dirhmun ah a dirmi tampi an um ve hna i cucu chungah cun Pathian lung a tongmi pa le zong kha an um bantuk in Pathian duh lo ning in chungkhar khar a ṭhihruai i chungkhar khar kar a hlanpi i rawhralnak ah a phanhpitu pa le zong kha tampi an um ti kha Cathiang chung zong kan hmuhmi kha a si. I cucu tampi chungah paṭha tampi an um bantuk in zei kan ti lai, Pathian a ṭih zah lomi paṭhalo he tiah khin paṭhalo ngangai zong khi si fawn lo na tiin Pathian he aa ṭhenmi, Pathian he aa hlatmi pa le zong an um bantuk in cu vialte chung in cun pa le minung panga te hi nihin ah hin ruahṭi dingah hun chim ka duhmi a si. A pakhatnak ah cun hodah si kan ti si ahcun Akhan kha a si. I Akhan tuanbia cu kheka dah kan hmuh khawh ti si ahcun Joshua dal sarih chungah khan kan hmuh i Akhan cu mi zei bantuk dah a si kan ti si ahcun anih cu ralkap a si ti kha a tlangpi in hun hngalh khawh kha a si. I amah cu ralkap a si i raltuknak ah a kal zungzalmi kha a si i sihmanhsehlaw Akhan nih Pathian mithmuh ah Pathian hmaika ah zei bantuk thil dah a tuah kan ti si ahcun cucu Akhan nunnak chungah amah cu zei bantuk pa dah a si ti kha a tlangpi in kan hun hmuh khawhmi cu Akhan cu a nunchan ziaza ah zei kan ti lai, zumh awk tlak loin a nungmi pa a sinak te kha, a pumsa duhnak aa tei kho lomi pa a sinak te kha Akhan tuanbia chungin kan hun hmuh khawhmi kha a si. I Akhan cu ralkap a si bantukin Joshua ṭhithruainak tangah ral an tu i cucu raltuknak ah kal ding an si tikah cucu raltuknak an kal hlan ah hin Bawipa nih an sinah bia a beuh takmi hna a um. Cucu zeidah a si ti si ahcun khah hika zawn khua hi kan pek hna lai i hihi ram kan pek hna tikah hin hihi khua kan pek hna tikah hin a chung i ummi thil vialte suingun chawva a si zongah hlawn thil a si zongah zeihmanh kha nan i lak lai lo, nanmah ca zongah siseh cun Pathian ca zongah siseh nan lak lai lo, a hmun ah khan nan ngol tak dih lai ti kha Bawipa nih a chimhmi hna kha a si. I sihmanhsehlaw ral an hun tei tikah cuka zawn khua i a ummi hlawn thil hna le sui le ngun hna kha Akhan nih hun hmuh tikah cun aa sum kho lo. Aa sum khawh lo caah zei kha dah aa lak hna ti si ahcun puan le sui le ngun hna kha aa lak hna i cucu a inn ah aa tlunpi hna i a inn tangah a thuh hna, vawlei a cawh i vawlei chungah a thuh hna ti kha a tuanbia chung kan hmuhmi a si. Cucu a pawngkam minung nih an hngal maw tiah an hngal lo. Sihmanhsehlaw a rak hmutu kha hodah a si ti cun Pathian nih cucu a rak hngalh dih. I cucu ruangah cun an i thawh ṭhan i ral tuk an hun kal ṭhan tikah ah atutan ral kan tuk dingmi hi cu khuahme te a si, thazaang tlawm te an si, fawi tein kan tei lai, chikat te ah kan tei lai tiah an ti i sihmanhsehlaw cuka zawn ah cun ral an sung, mithmai chian an kiar. Cu tikah an hruaitu a lung aa nuam ti lo. Cu tikah Bawipa sin ah zei ruangah dah hi thil hi kan cungah na tlunter tiah Bawipa a hal tikah Bawipa nih a sinah a chimmi zeidah a si ti cun kha ya nan sinah a tawifiannak kun chim a si ahcun nawl kan pekmi hna tuah hlah u ka timi pei nan tuah cu tiah a ti. An hun dothlet ṭhan tikah cun a donghnak ah Akhan nih a rak tuahmi khakha thil sual minung nih cun an hmu lo na tein amah nih Bawipa hmaika ah thil sual thil hmete a rak tuahmi kha cucu an miphun an raltuknak ah sunghzatlaknak a cantertu ah a cang ti kha a tawifiannak tein kan hmuh khawhmi kha a si. I hi Akhan dirhmun ah hin a lakmi cu zei pipa zong khi an si lo. A tampi zong khi a si lo. Puanzun khat le sui tlawmpal le ngun tlawmpal te khi a si ko. Cucu zei ruangah dah a lak hnga ti khi keimah tuak in ka hei ruah ve tikah khin innchungkhar ah pa bik zong a si tikah hin innchungkhar caah ka nupi le ka fale cawmkennak caah aw hi puan te cu an duh men lai e hi sui le ngun te hi ka lak tikah hin chungkhar pawcawmnak caah khuasak tintuknak caah a ṭhahnem lai tiah aa lakmi a si men lai ti hi ka ruahmi a si. Asinatein amah nih cun kam khat le a chungkhar ca ṭhatnak in a rak ruah ko natein Bawipa duh lomi kha fawi tein a tuah tikah cun cucu nih cun zeidah a phitchuak zeidah a va phanhter ti si ahcun an chungkhar kha anmah lawng si loin an techin fapar chan tiangin rawhralnak thihnak ningzahnak a phanhtertu ah khan a cang ti kha khan nunnak chung kan hmuh khawhmi kha a si. Cu he pehtlai nihin ni caan ah hin nu le pa hna nan sin zongah sawm kan duhmi hna cu nihin ah hin chungkhar khar pawcawmnak caah rian a ṭuanmi kan si cio hna. Kan pale zong a cheu ka cu rian khat lawng hmanh kha i za loin rian hnih rian thum a tlaimi kan um hna. I Cu rian kan ṭuannak ah cun kan minung hawi nih hin zeithil dah kan tuah, zeidah kan tawnghtham, zeitindah kan nuncan ziaza kha a si ti kha an kan hngal lo men lai natein Bawipa nih cun a kan hmuh dih ko ti hi kan nunnak chungah kan i sehchih ding te hun chim ka duhmi a si. Bawipa hmaika ah nangmah caah cun a ṭha an ruah men ko lai. Kanmah nih cun aw hi cu ka chungkhar caah a ṭha lai, ka nupi caah a ṭha lai, ka fa caah a ṭha lai tiah kan ruah men ko lai natein Bawipa nih a duh lomi thil a si ahcun cucu a ṭha rua tiah kan rak ruahmi hi rawhralhnak a kan phanhpitu an rak si khawh kha pa le hna zong nih chungkhar khar ah a lu bik a simi hna zong nih hin fakpi in hun ruah ṭhan ding le hun i check ṭhan ding zongah khan chim ka duhmi a si. Nitin te kan tuah kan sermi ah hin thil hmete kan tuah siseh, thil nganpi kan tuah siseh, minung nih cun zei kan tuah an hngal lo nain a kan hngal dihtu Bawipa a um caah hin hi thil ka tuahmi cungah hin Bawipa aa lawm hnga maw ti hi ruat zungzal hna usih ti kha chim ka duhmi a si. Bawipa a ngaihchiattertu ding, Bawipa nih tuah lo ding in nawl a kan pekmi a si ahcun zeitluk i kan herhmi a si zongah, zeitluk i kan mit a thitmi a si zongah, zeitluk i kan duh cukmakmi a si zongah a kaltak khomi pa le kan si khawh dingah hin pakhatnak ah hun sawm kan duhmi hna a si. Cun a pahnihnak ah cun zeidah a si ti si ahcun Tlangbawi Eli kha a si. I tlangbawi Eli cu kan theih bantuk in Pathian rian a ṭuanmi a si. Pathian rian a ṭuanmi si zingzan in Bawipa he aa chawn zungzalmi a si i a nuncan ziaza kan zoh a si ahcun Pathian rianṭuantu a si bantukin amah nunnak ahcun minung mithmuh ah soisel awk a um loin a nung tiah kan ti khawhmi a si. Chambaunak cu a va um ve ko lai nain a tlangpi in amah cu Pathian minung a si caah Pathian rianṭuantu a si caah a nunnak hi a ding a fel i a ṭha nuncan ziaza dawh a ngei tiah chim khawhmi minung ah a si. Sinatein a cungah Bawipa aa lawmh lonak cu zeidah a si ti cun tunai Cathiang chung zong kan rel bantukin a fapale hna nih Bawipa mithmuh ah thil sual an tuah tikah ṭhatlonak an tuah tikah Bawipa Bawipa kha an zawmhtaih tikah Bawipa rianṭuannak kha zei rel loin an tuah tikah cun an tuah awk hnga lo ding a simi kha an tuah tikah cucu a hmu ko natein a sik hna lo caah a cawnpiak hna lo caah cu lam ding lo lam ṭhalo chungin lam ding lam ṭha ah lam hmuhsak khawhnak ding caah caan ṭha a ngei ko natein cucu caan ṭha cu zei rel loin amah duhnak in a nun caah a cungah Bawipa aa lawm lo ti kha tlangbawi Eli nun hmang in kan hmuh khawhmi zong kha a si. Amah nun ahcun soisel awk um lo sihmanhsehlaw a tuahsernak ah a chungkhar khar ah a fale a pehtlaihnak hna siseh cun a fale nih an tuahsermi thil sual ka hmu ko na tiin cucu cawnpiak lo le lam ding lam ṭha hmuhsak loin a zoh sawsawh hna caah khan a cungah mawhphurhnak mawhchiatnak a tlung ti kha kan hmuhmi a si. Nihin ah hin nu le pa hna innchungkhar damnak ding caah innchungkhar ṭhatnak ding caah hin kan i zuammi thil tampi a um cio lai. Cun atu tan zongah cawnnak chung kan ngaih bantuk in kanmah cu zarh fatin te biakinn ah kan phan men ko lai. Thla zong kan cam men ko lai. Kanmah cang in cun ah Bawipa hmaika ah hin kei cu kaa pumpe kho, pumh zong ka fel, thlacam zong ka fel, pekchanhnak zong ah ka za ko tiah kan ti men lai na tein kam khat lei in kan innchungkhar khar ah Bawipa le Bawipa le kanmah kan i pehtlaihnak ah kan dai rak thlan tuk sual i kan tuah awk hnga a simi kha tuah loin kan zoh sawsawh a si ahcun kan cungah Bawipa a ngaihchia kho ve ti hi kan ruah ṭhan dingah hun sawm kan duhmi hna a si. A fale cawnpiaknak ding caah hin caan tampi a ngei ko. Ka fale hi cu thil ṭha lo dawk a si. Hi cu nan tuah lo ding dawk a si. Hi cu a ṭha lomi si, Bawipa duh lomi a si tiah chimh cawnpiaknak ding caah caan ṭha tampi a ngei ko na tein cucu chim loin cawnpiak loin a fale nih thil sual an tuahmi kha a zoh in a zoh sawsawh caah a innchungkhar cungah ngaihchiatnak ningzahnak a tlung ti kha Eli te chungkhar nunnak sining hmang in kan hmuhmi kha a si. Nihin ah hin nu le pa hna kan fanu le kan fale hna kan zohkhenhnak hna hin vawlei lei in kan zoh a si ahcun suingun chawva hnipuan fan ei eidin ti rawl ah hin khi tlumtla tein zei kan ti lai nuam tein kan zohkhenh khawh ko men hna lai. Kan cawmken khawh men ko hna lai. An hermi an duhmi kha kan tuahpiak khawh dih men hna lai. Cu lio caan ah hin an thlarau nun a rak rocar tuk sual maw ti hi nu le pa tampi nih kan rak philh tawnmi le a ruah awk kan rak hngalh tawn lomi kha a rak si tawn. Caan tampi ahcun zumtu kan nunnak zongah hin cu bantuk in chikkhat te a hun parmi kan nunnak caah hin rethei ngai in kan cawl kan cang. Dinh caan hmanh ngei loin kan ṭhu kan diar, kan ṭuan kan kawl hna na tein kan thlarau nunnak dongh nih a ngei ti lo dingmi zungzal nunnak caah hin kan tuahmi kan ṭuanmi hi a tlawm tuk ko dah maw ti hi hun ruat ṭhan hna usih ti chim ka duhmi a si. Nihin ni caan ah na taksa caah hehchet tiah kan i zuam i kan taksa damnak, kan taksa himnak luatnak ding caah hehchet tiah thazaang kan chuah lio caan ah hin kan thlarau nunnak ca zong ah hin fak deuh in thazaang chuah ding le thazaang lak ṭhan ding le i zuam ṭhan ding ah hin hun sawm kan duh ko hna. Kan fanu le kan fapale hna nih lamding an zulh lo tikah an pial sual tikah lamding lam hmaan ah hmuhsak ding Cawnpiak ṭhan ding, ṭhithruai ṭhan ding hi nu le pa kan rian a si. A bik in chungkhar ah pa bik hna kan rian a si. Cucu rian cu nihin ah hin kan tlolh sual ve maw? Pumpawcawmnak ca dingah kan rian kan tinak ah hin cucu thil hna tuah ding le cawnpiak ṭhithruai ding ah hin pumsa rian nih hin cucu thlarau rian i chimh cawnpiaknak ah hin kan donhter sual maw? Kan kaltak ve sual maw ti hi kan nun i check ṭhan hna usih. I cu bantuk in taksa lei lawng kanmah ca lawng kan ruah i fale ca kan ruah lo, chungkhar ca kan ruah lo i kan fale kha lam ding lam hmaan ah kan hmuhsak ṭhan hna lo i kan cawnpiak hna lo a si ahcun Eli he kan i dannak a um hnga lo. Cucaah nihin ah hin nu le pa hna nih Kan fanu le kan fapale hna hi lam an pialnak chungin lam ding lam hmaan chungah luhter khomi, a luhpi khomi si khawh ding i zuam hna usih. Kanmah pumsa, kanmah kan fim, kan thiamnak, kan tuahsernak kan zoh a si ahcun kan thazaang a um lo men lai na tein zeizong vialte a ngeitu, kan fale nunnak a ngeitu Bawipa a um kha philh hna hlah usih. Bawipa sinah lungsau tein thla kan cam i kan hal i kan nawl a si ahcun Bawipa nih hin leh lo na kan um lai lo ti hi nihin ah hin a lungdongmi kan um sual zongah cucu kan lungdonghnak pin lei ah khin cucu kan thazaang lak ṭhannak ding caah hmang cio hna usih ti kha pahnihnak ah sawm kan duh hna. Cun a pathumnak ah cun Job hringtu pa Job kha a si. I Job cu an nunnak chungah hin vawlei cungah hin Pathian zong nih aa chawr lenmi le aa hi ka sal cu sal ṭha a si. Amah tluk in zumh awk tlakmi in um lo. Anih hi cu keimah caah cun sal ṭha taktak zumh awk tlak sal ṭha taktak a si tiah aa chawr lenmi pa kha a si. I Pathian nih a ti bantuk in Bawipa nih a ti bantuk tein anih cu amah hrimhrim kha Bawipa he pehtlaihnak a ngei zungzalmi a si. Bawipa duhnak kha a zul zungzalmi a si ti kha kan hmuhmi a si. Cu lawng hlah, amah nih a tuah i Bawipa duhnak a zulh lawng si loin a fale nih amah bantukin Bawipa duhnak kha an zulh ve lo ding kha a a ṭih tukmi a thinphang pekmi a si ti kha hun langhter ka duh. Nihin ah hin nu le pa kip hi fanu le fapa le caah hin a thinphang lomi le a lungre thei lomi hi kan um lai lo. Kan fale inn in an hun chuah sining khin pakhat khat a cang sual lai maw, cucu a tong sual lai maw, khakha a tong sual lai maw tiah thinphan dai lo in inn an phanh hlan lo a ummi kan si. Cucu a lenglang i pumsa kan i pehtlaihnak ah khin a va si mu. Nu le pa ahohmanh hi fale caah thinphang lomi, an lungre thei lomi kan um lo. Asinain Job cu aa phundan tuknak te cu anih cu vawlei lei taksa lei ah khan si loin Pathian he an i hlat sual dingmi kha a ṭih bak in a ṭih, a phan bak in a phangmi a si. A phan tiang lawng in si maw si hlah, a tuahmi thil a um. Zeidah a tuah ti si ahcun zing fatin te kha a fale caah khan raithawinak a tuah peng. A fale caah khan thluachuah a halpiak peng hna. An sual an palh sualmi caah khan Bawipa sinah ngaihthiam a halpiak peng hna. Nu le pa tampi nih cucu kan bau ngaimi a si. Aho cio paoh nikhat cu kan tuah khawh men lai. Natein ni hnih ni thum zarh kha hrawnghrang cu kan tuah khawh men lai natein nifatin te kan fanu le kan fapa le hna an milu tling tein cucu tuah khawh timi cu zaran caah cun a fawimi thil a si bak lo. Cucu a har tukmi thil, a fawimi thil a si lomi cu dah kaw Job tu nih cun nifatin te a tuahpiak hna cu. Tunai Cathiang chung kan rel bantuk in zingka tein a tho i an milu tling te khan khanghthawinak a pekchanh piak tawn hna. Zeicahtiah Job nih cun aa thawh i, ka fapale hna nih hin sualnak an tuah ko hnga i an lung chungin Pathian kha an volhpamh ko hnga, a ti. A lenglang in an tuahmi tiang lawng hmanh khi si loin an thinlung in Pathian cungah biachia maw ruahnak ṭhalo maw an thinlung in Bawipa cungah an sual sual ding zong kha a ṭih bak in a ṭihmi le a phang tukmi pa a sinak hringtu pa a sinak kha Job nunnak chung zongah kan hmuhmi kha a si. Nihin ah kan nih tah kan fale caah zeitluk in dah kan ṭihmi a um? Kan ṭih piakmi hna thil te zei pawl dah an si? A tam deuh cu an pumsa an taksa ca hin si ko lo maw? An thlarau nunnak ca cu a cheukhat cu a ruat lomi hmanh kan um cu. Nihin an nunnak an hawi le kom sinah mithmai ṭha an va hmuhnak ngai cu hrawnghrang. Cun an ningzahnak kha lo hoi cu hrawnghrang, an pawkhimnak hnga cu hrawnghrang, hnipuan fun ei ngeih le chiah in zohkhenh tiang hrawnghrang lawng in aa zami nu le pa kan tam tuk. Cu bantuk in innchungkhar ah a lu bik a simi kan pa le kan nu le nih hin kan ṭuanvo kan tlolhmi a rak tam tuk caah hin dawkaw nihin ah hin lamkam ah misual zong tampi an um cu. A taktak ahcun hi thil vialte hna hi kanmah ruangah an si ti hi kan hngalh ding zong a hun chim ka duhmi a si. Innchungkhar ah hin nu le pa hna nih hin felfai te hin Bawipa he pehtlaihnak ngei u si law cun fanu le fapa le hna zong hi Bawipa bia in felfai tein ṭhihruai kho hna u si law cun fanu le fapa cung zongah hin taksa lei lawng si loin thlarau lei zongah an herhmi an herh an chammi vialte hna hi tuahpiak kho dih hna usilaw nihin ah hin vawlei cung hin thonginn zong hi a um theng lai lo cu, a hau theng lai lo cu. Asinain innchung khan ah cucu thil cu kan rak bau lengmang i khi a hlanpi in zei rel lo nawn in kan rak kalpi lengmang ah tikhan a kal a kal a kal i nihin ah cun kan fanu le kan fapa le hna nih hin kan ngaih a kan chiatter, kan mitthli a kan tlakter. Cucu a taktak le ngai lo ahcun kan fanu le kan fapa le mawh a si hrimhrim lo khah. Nu le pa kanmah ruangah an si ti hi kan hngalh dingah hun chim ka duhmi a si. Nihin ah Job nih a tuah bantukin nikhat ca lawng si loin nifatin te fanu le fapa le hna ca hin kan caan zong hi i pe deuh ko hna usih. Kan hmurka zong hi i siang deuh ko hna usih. A cheukhat cu kan fale sinah hin ka fa kaan dawt dah kaw, kaan bochan dah kaw ti hi a chim bal lomi nu le pa zong kan um kho men cu. Laimi cu kan kong ko tuk a hlei in Hakha hrawnghrang, Hakha hrawnghrang hmanh ahcun a hlei in kanmah thar ko he a kong ko bikmi kan si. Mi nu mi pa pakhat kha kan va dawt ko hna zongah kan dawt ti chim khi kan i harh tuk. Mi cungah kan lung a va lawmh taktak ko zongah khin kaa lawm tuk ti khi aa harh bakmi kan si cu. Cucu Cu bantuk cu ka kanmah nih cun kan i uah lo kan ti men le natein kan lungthin tlang a rak sang tuk. Cuve bantuk in innchungkhar zong ah hin nu le pa zong nih siseh, fanu fapa zong nih hin siseh kan hmurka i siang hna usih. Kan i tuah khawh piakmi thil hme te ah hin lunglawm tin i tuah piak hna usih. Kan ṭhatnak i lawmhpi hna usih. Kan chiatnak, kan palhnak zong hi i ngaithiam hna usih law lam i hmuhsak hna usih. Cucu nun cu nihin ah hin chungkhar kip nih kan herhmi a si. Innchungkhar ah kan dam hmasa lo a si ahcun Khrihfabu dam ding zong hi i ruahchan ding a si lo. Innchungkhar pakhat cio nih kan dam lo i a zawmi kan tam tuk ahcun kan Khrihfabu zong hi a dam ding tluk in a dam lai lo ti cu kan hngalh ding a si. A ṭhawn ding tluk in a ṭhawng lai lo ti cu kan hngalh ding a si. Cucaah innchungkhar ah a lu bik a simi kan nu le kan pa hna, kan pa le hna, Job bantuk in fanu le fapa hna caah thluachuah a ham khomi, cun huam caan lawngah si loin caan ngeih caan lawngah si loin zing fatin te a zungzal in fanu le fapa hna caah thluachuah a ham khomi, thla a cam khomi, fanu le fapa caah thluachuah sunglawi a chiahpiak khomi pa le si dingah hin sawm kan duhmi hna a si. Cun a palinak ah cun David siangpahrang pa nun hmang in khan hun chim ka duhmi a si. E David siangpahrang pa cu siangpahrang a si hlan zong a ngakchiat tein Pathian a ṭihzah i Pathian bochan bu tein a nung zungzalmi a si kha tukhal te a si lio zongah Bawipa bochan bu in sahrang tampi zong a thatmi a tei khomi a si kha a tuanbia kan hngalh dihmi a si. Amah cu amah zong nih Bawipa kha aa bochan i amah zong nih Bawipa kha a ṭih i Bawipa duh ning tein nun aa zuam. Cuve bantuk in Bawipa zong nih a hngalh i Bawipa zong nih teinak tampi a pek, minthannak tampi a pek, hlawhtlinnak tampi a pekmi pa a si. I cucu David siangpahrang pa nih amah chan ah zeidah a tuah khawh lo kan ti si ahcun cu bantuk in ral teinak zong tampi a hmuh khawh ko, a tuah khawhmi thil ṭha tampi a um ko na tein tuah aa timhmi thil a tuah khawh lomi pakhat zeidah a si ti si ahcun Pathian biakinn, Pathian thangṭhatnak inn biakinn thiang sak ding kha aa tim na tein amah chan ah a tuah kho lo. Bawipa nih a onh lo. Cu tikah cucu Bawipa nih a onh lomi thil cu tuah loin ah ka tuah kho lo tiah a chia sawsawh ma cun a chia lo. A fapa chan ah cucu thil cu a tlamtling khawhnak ding caah le tuah khawh a si khawhnak ding caah cucu biakinn pi cu a fapa chan ah a dir khawhnak ding caah khan a fapa sinah felfai tein bia a riah khotu hringtu pa a si nak te kha nihin ah hin cawn ding ah hun chim ka duhmi a si. I cucu amah nih nuncan ziaza dawh tein Pathian ṭihzah bu tein a nunnak le a cawlcanghnak kar a hlannak cu a fapa zong nih a zulh ve tikah Bawipa lamhruainak thawngin cucu biakinn zong cu a hun dir ve. Phundang kan chim a si ahcun Pathian a ṭihzahnak kha amah ca tiang lawng si loin a fale chan tiangah ro bantukin a chiah kho tu a chiahpiak khotu pa a sinak te kha nihin ah hin hun cawn dingah hun chim ka duhmi a si. Nihin ah hin nu le pa hna nih tah kan fale ca hin zei bantuk ro dah kan chiahpiak hna? Ro kan hun ti sining khin kan mitthlam ah a cuang colhmi cu inn le lo ti bantuk, vawlei le hmunhma ti bantuk khi a si ṭheo tawn. Hika lei ah cun motor ti bantuk maw asilole ban ban chungah tangka tampi a ummi maw ti bantuk pakhatkhat kha a si kho men. Asinain fanu le fapa hna caah nihin ah hin nu le pa nih zei ro dah kan chiahpiak khawh hna? Ro kan ti tikah keneh dawh zei bantuk keneh dawh dah kan chiahpiak khawh hna? Nihin ah hin pa le dirhmun in hringtu pa dirhmun in na nunnak na dirhmun khun i check hmanh law na fanu sinah na fapa sinah ka fa kha kei cu Pathian ka ṭih i ka nawl hi i cawn ve u. Pathian kaa bochan i ka nawl hi i cawn ve. Kei cu Pathian duhning tein nun khawh kaa zuam i ka nawl i cawn ve u tiah a ti ngammi pa le pazat dah kan um hnga? Nu le pazat dah kan um hnga? Voikhat ah saya pa pakhat nih a chim i kei cu a ti ka fale hi ka nawl i cawn ve u tiah ka ti hna tikah hin an i cawn colh dingmi pakhat cu zeidah a si ti si ahcun thintawi le ing ai puan hi an i cawn hmasa bik a si hnga tiah a ti. Nihin ni ah hin fale kan i ṭhithruainak zong ah hin kan i palh ṭheo tawnmi cu kanmah nih hin Kuak kan zuk cuahmah lio caan ah kan fapa le kan fanu le hna kha kuak zuk cu a ṭha lo dah kaw tiah kan ti hna ahcun zeitluk i biachim thiammi na si zongah zeitluk i a aw a thlum i a nemmi na si zongah cucu na fanu na fapa caah zeihmanh sullam a ngei lo ti hi kan fian dingah hun chim ka duhmi a si. Kan fale sinah ro chiahpiak ding, ro tanpiak tak dingah kan pek hna ding ahcun kan ngeih lomi cu pek awk a ṭha lo cu. Nihin ni caan ah fanu le fapa hna caah nang zei ro dah na chiahpiak? Zei bantuk nuncaan ziaza dawh dah na chiahpiak? Cun zei bantuk ro thil dah na chiahpiak? Cucu na chiahpiakmi cu tah a caah zei bantuk sullam dah a va ngeih te lai? Zei bantuk dirhmun a va phanhpitu dah a va si te lai timi khi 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 tiang zong in khin kan ruah ding kan tuaktan thiam ding hin chim ka duhmi a si. Nu le pa hna, fanu le fapa hna caah hin ro ṭha a chiahpiaktu kan nuncan ziaza dawh tel hi aw ka pa nunzia te kha ka pa keneh dawh te kha ka pa biathlum te kha ka pa awthlum te kha ka pa lungsau te kha tiah fanu le fapa le hna nih chim len awk tlak in kan chiahpiakmi hna zeitel a um ve maw ti hi nihin ah hin pa le vialte sin zongah hun chim ding ka duhmi a si. Fanu le fapa le hna caah hin ro ṭha a chiahpiak khotu pa le si khawh ding i zuam hna u sih ti hi hun chim ka duh. I a panganak ah hun chim ka duhmi cu Noah kha a si, hringtu pa Noah. Anih cu a innchungkhar kha ṭhithruai a thiam ngaingaimi a si ti kha a tlangpin kan hmuh khawh. Zeicah kan ti si ahcun Pathian nih a cungah a sinah rian a fialmi le a chimmi hi minung sinak in cun zumh awkah hin a har ngaimi le hun tuah dingah le a nawl ngaih dingah hin a har ngaimi a si natein cucu a nupi le a fale nih vuivai lo tein alhniarnak um lo tein an zulh khawhnak cu hringtu an pa Noah nunnak ah hin bochan awk a tlaknak le zumh awk a tlaknak le aw kan pa nih a chimmi hi cu a sawsawh a si lai lo. Pathian nih a chimh taktakmi a si ko lai tiah an zumh ngammi pa a sinak kha dawkaw Noah nun ah hin fiang tein kan hun hmuh khawhmi a si cu. A dangdang tampi a um rih na tein nupi le fale nih zumhmi, nupi le fale nih bochanmi kan si khawhnak ding caah cun kanmah hrimhrim hi zumh awk a tlakmi pa le kan si ding a biapi tuk ve. Caan tampi ah cun fanu le fa le hna zong nih hin nu le pa hi kan an kan zumh lo caan tampi a um ṭheo tawn cu. Kha na nu nih ma cun an ti lai dok ka ti ka nu cu a ka ti bal lai lo. Hlan deuh zong ma cun a ka ti a ka tuah taktak lo a ti taktak lo ti bantuk in fale zong nih zumh ti lomi nu le pa zong um khawh a si. Cu ve bantuk in nupi le zong nih zumh ti lomi zei ah rel ti lomi pa le zong um khawh a si bantuk in va le zong nih nupi le kha lunghrinh pengmi zumh lomi zong kha um khawh a si ve. Cu bantuk in innchungkhar ah pakhat le pakhat kan i zumh ti lo i kan lung kan i hrinh cang a si ahcun zeitluk in kan hmaika hin rian ṭha hmanh um sehlaw cucu rian ṭha lim khawhnak ding caah cun a hlat tuk a har tukmi thil a si. Pakhat le pakhat kan i zumh khawhnak ding caah cun amah hrimhrim kha zumh awk a tlakmi a si ding kha a biapi tukmi a si. I Noah cu A pawngkam minung vialte nih Bawipa lung an ton lo lio caan ah, Bawipa duhnak hnulei an chit lio caan ah anih cu Bawipa lung a tongmi pa a sinak cu a donghnak ah cun a chungkhar luatnak, himnak a petu, a phanhpitu ah a cang ti kha kan hmuhmi a si. I Cucu bantuk in zumhtlak a sinak nih cun a innchungkhar kha a ṭhithruainak ah hin a nupi le a fale hi a hip khawh bak hna ti kha fiang tein a langmi a si. Nihin ni caan ah i ṭhithruainak zongah hin a kan hruaitu nih a kan hruaimi pawl kha a kan hip khawh deuh a si ahcun cucu rianṭuannak cu hmual a, hmual a ngei deuh ko cu khi hmai ah a kal deuh ko cu. Cu bantuk in kan nunnak ah hin mi hip khawhnak kan mi kan hip khawhnak hnga ding caah cun kanmah hrimhrim kha kan minung hna caah zumh awk kan tlak i anmah caah hin kanmah hrimhrim kha an zumhmi minung kan si ding hi a rak biapi tukmi a si. Noah cu cu bantukin a chungkhar cu amah nih Bawipa lung a ton bantukin a chungkhar zong kha cucu chungah Bawipa duhnak chungah fel tein kar an hlan khawhnak ding caah a ṭhihruai thiamtu, a cawnpiak thiamtu, a chungkhar a mawng thiamtu a sinak te kha a donghnak ah cun teinak an hmuhnak, himnak an hmuhnak ah hin a cang ti kha kan hmuh. Caan tampi ah cun nu le pa hna a chimrel lawng ah hin kan ṭhawng tawn i kan tuahsernak ah hin Ah, ka chimmi kha tuah ko. Chungkhar ah pa bik ka si hi, na nu ka si hi, na pa ka si hi, ka chimmi hi na tuah ding a si tiah a mongh lawng tein kan ka lawng in kan tuah i kanmah nih hmai kan sakpi hna lo a si ahcun caan caan khi caan sau cu a nguh hrimhrim lai lo. Sihmanhsehlaw hi thil cu thil ṭha a si, khah tuah hna u sih, kal hna u sih tiah kan ti i kanmah nih hmai kan sakpi hna a si ahcun kan i tinhmi kawltung kan phan ko lai ti zong kha hun chim chih ka duhmi a si. I cucaah kanmah pumpak hrimhrim kha Bawipa a lung a tong i kanmah hrimhrim kha Bawipa a lawmhtertu kan sinak nih hin kan innchungkhar hi hip ve cang seh. Kan innchungkhar hi cu nih cun hruai ve cang seh. Kan chungkhar pumpak pakhat cio hrimhrim nih cun cu bantuk in Bawipa a lawmhtermi, Bawipa a lungtongmi, kan cungah Bawipa aa lawmh khawh ve nak ding caah cu bantuk in hruai thiamnak zong cu Bawipa sinin kan hmuh khawh nak ding ca zongah hin Bawipa hi hal hna usih, nawl hna usih ti hi sawm kan duh hna. A donghnak bik ah chim ka duhmi cu Nihin ah hin hringtu pa le vialte kannih vialte nih hin zei bantuk pa dah kan si? Innchungkhar khar ah innchungkhar zawn cu kan ruat ko na tein cucu innchungkhar kan dawtnak le chungkhar zawn kan ruahnak le chungkhar caah kan ṭuan kan kawlnak le kan i hneknak vialte ah hin Bawipa aa tel lo a si i Bawipa nih a duh lomi lam lei ah kar kan hlan a si ahcun aa khan bangin a donghnak ah rawhnak a cang kho ti hi kan hngalh dingah chim ka duh. Cuve bantukin fanu le fale hna lam hmaan lo chungah an um cuahmah mi kha kan hmu ko na tein chimhnak ding caan ah caan ṭha kan ngei ko na tein cucu kan tuah lo i kan zoh sawhsawh ko hna a si ahcun kanmah cung zongah mawhphorhnak a tlung kho i kan chungkhar zongah ningzahnak, hmualphonak, ngaihchiatnak a tlung kho ve ti zong hi hun hngalh ṭhan dingah hun sawm kan duhmi hna a si. I zei thil kan tuah paoh ah hin a ṭha tiah kan ruahmi thil ah hin Bawipa zong nih a ṭha tiah a ti i a lung a tlinmi a si ve ding hi a biapi tukmi a si. Cucaah kan thil tuahmi ah hin Bawipa nih a kan hngalhpi i Bawipa nih a lungtlinmi a si le si lo kan hngalh khawhnak ding caah cun Bawipa hi i hlat a ngah lo. Bawipa hi i chawnh peng, Bawipa hi i pehtlaih peng, pehtlaihnak ngeih peng, nifatin te thlacam peng, Bawipa aw kha zeidah a si ti kha kan hna tun zungzal a hau ti zong kha hun chim chih ka duh. I kan cungah Bawipa aa lawm i kan cungah Bawipa a lung a tlin a si ahcun kannih zong hi kan chungkhar ah kan ṭihmi, kan phanmi vialte zong hi Bawipa nih hin amah nih ṭuanvo a kan lak dih ko. Cu hlan vialte zong ṭuanvo a kan latu Bawipa a si i a tang rihmi zong ah hin amah Bawipa kut ah kan ap i amah Bawipa lungton kha kan i zuam peng a si ahcun Bawipa nih a dih dongh tiang ṭuanvo a lak ko lai. Cucaah cun kan thinphang hna lo usih. Kan tuah khawh lomi tampi zong kha Bawipa bawmhnak i bochan in Bawipa ṭhawnnak i hngatchan in cu vialte zong cu a tuah khomi kan si khawhnak ding caah lungṭhawng tein lungdong lo tein fanu le fapa hna caah thlaza a cammi thluachuah a hammi pa le si khawh dingah hin pumpak pakhat cio i zuam cio hna usih ti kha nihin ah nan sinah chim ka duhmi a si. Bawipa nih kan dihlak ca thar in thlua kan chuahpiak ko seh. Caan a kan hmanpiaktu kan nu le vialte nan cung kan i lawm hringhran. Siamah Cingboih zong Bawipa nih kan Khrihfabu a kan thlahpiakmi si. Hakha bak a si nain a aw hi a hninghno tuk i aw a ngaih nuam tuk. Kan kawi zingcung zong mi van ṭhat tak si. Ve nu balte hi an khi thlen hmang an ti inn balte zeiti khi dek hman ka thei lo. A cung kan i lawm tuk cawn ding tampi um. Minute pakhat te a chimmi kha ka thinlung ah um i khua ka vun ruahmi te um i fale a tlangval a ngaknu nawn cangmi a ngeimi nu le pa he nan lungre thei dih ko lai ti kha a vun chim chihmi zong si. Ma cucu kanmah zong kan si ve cu. Khua ka ruahmi zei si ti si ahcun ka pa kha zeidah mah tukin ka cungah huham a rak ngeih hnga ti kha atu hi ka ruat. Ka tuak i a mui zong keimah mui tluk in aa dawh lo. Cawnnak lei kan ti zongah tang li ong fangfang bak si i a catial hmanh hi mithman tlang tak rel lo ahcun rel khawh ding si lo. Khuasak tintuknak lei zongah kei cu Bawipa thawngpang in ṭah innchung kum hei ti ko ning. Ani cu camphio in chia tiah kan umter. Ei le din kong zong ka tuak i atu tluk ṭha rawl thaw a kan pe lo. Ziam ah tluk cun in ka pa kha ka cungah hin huham rak ngei hnga ti ka ruat peng. Ma cucu amah huham a ngeih caah ma si maw keimah nih dah ka u ka pa kha ka rak upat tuk dah ca dah si ti khi biahalnak nganpi ka chiah. Fanu fapa vialte zong America ram an phanhtertu hna nan nu le nan pa a hlei in tuni chun caan ah kan pa le hi Zeitindah upat lawng kan um kho hnga ti hi ruah ngaingai hau ti ka ruah. Nu le pa hi ka i a phanmi vialte zong na pa thluachuah hampiaknak thawngin hika hmun a rak phanmi na si zong kha zeitik hmanh ah philh hlah hna usih. Kan pale hi upat hna usih, ṭihzah hna usih. An ṭhawn ruangah si lo, an fim ruangah si lo, thil an ti khawh ruangah si lo, kan pale an si caah a si. Cu bantuk pale upat a hmangmi, pale upat a thiammi fanu fapa hi thluachuah he an um zungzal ti te kha chim lo ding si ko ka van chim ka lung a chuak tuk e.